Sahabat sehat, dalam kondisi normal, lendir atau dahak itu berfungsi untuk melindungi organ dan dinding saluran nafas dari yang namanya iritan atau partikel kotor yang terhirup saat kita bernapas. Dahak juga akan membantu refleks batuk untuk mengeluarkan iritan dari saluran nafas. Tetapi bagaimana jika terjadi suatu peradangan di saluran nafas, entah itu akibat infeksi bakteri maupun infeksi virus seperti di masa-masa saat ini akibat virus COVID-19, maka akan terjadi suatu peningkatan daripada lendir atau dahak di paru-paru. Dahak yang berlebih ini akan menyumbat saluran udara yang akan menyebabkan kita batuk secara terus-menerus. Nah, tentu saja batuk yang tak kunjung berhenti tentunya akan menguras banyak sekali energi dan tubuh kita pun bisa menjadi lemas atau kecapean. Selain daripada istirahat, memperbanyak konsumsi cairan, minum obat-obatan batuk, dapat meredakan atau mengurangi batuk. Ada teknik batuk efektif yang bisa membantu kita untuk meredakan batuk. Bagaimana cara melakukannya? Mari kita simak bersama. Halo sahabat sehat, salam sejahtera bagi kita sekalian, salam jumpa dan salam sehat. Bertemu lagi bersama dengan saya Dr. Fritz Leximenker Mencai. Kita ada di segmen Info Sehat bersama dengan Dr. Fritz. Pada hari ini kita akan belajar masih berhubungan dengan masalah pernapasan. Dan di masa-masa pandemi saat ini, gejala ini adalah gejala yang paling sering kita temui, yaitu batuk. Nah, pada kesempatan saat ini saya akan membagikan ilmu tentang bagaimana melakukan batuk yang efektif melalui langkah-langkah yang akan saya paparkan sebentar. Semoga informasi ini tidak akan sia-sia, teman-teman bisa simak dengan baik dan seksama dari awal sampai dengan akhir. Jangan di-skip biar informasi ini tidak diterima setengah-setengah, tetapi diterima secara utuh dan itu bisa efektif dan bisa bermanfaat bagi sahabat sehat, terutama bagi kita yang saat ini sedang mengalami keluhan batuk. Baik sahabat sehat, informasi ini juga saya harap ini bisa dibagikan untuk saudara-saudara kita atau sahabat-sahabat kita. Silakan di-share ini secara gratis agar mereka juga bisa memperoleh informasi dari channel ini, khususnya untuk video kali ini tentang batuk. Dan saya ucapkan terima kasih untuk sahabat-sahabat sehat yang sudah subscribe channel ini. Dan bagi yang belum subscribe, saya mohon dukungannya dengan menekan tombol subscribe, nyalakan lonceng notifikasi biar sahabat sehat tidak ketinggalan informasi seputar info kesehatan yang ada di channel ini. Baik sahabat sehat, mungkin kita bertanya-tanya, sebenarnya apa sih batuk efektif itu dan tujuannya untuk apa? Jadi batuk efektif itu adalah batuk atau teknik batuk yang dilakukan dengan tujuan mengeluarkan dahak yang menumpuk di dalam paru-paru kita atau di saluran nafas kita secara maksimal sehingga aliran udara bisa kembali lancar dan batuk yang terus-menerus yang kita alami bisa mereda. Dengan demikian, kita tidak perlu mengeluarkan banyak energi ketika kita batuk. Setelah sahabat sehat mengetahui tentang apa itu batuk efektif dan tujuannya apa, saatnya saya akan bagikan kepada kita tentang bagaimana cara yang tepat untuk melakukan metode batuk yang efektif. Mari kita simak langkah-langkahnya sebagai berikut. Pertama, kita posisikan tubuh kita dalam keadaan duduk dengan kaki sebaiknya menyentuh lantai. Kita bisa duduk di kursi ataupun kita bisa duduk di tempat tidur kita. Kemudian kita diminta untuk melipat kedua tangan seperti ini dan meletakkan di depan ulu hati. Tariklah nafas yang dalam 4-5 kali, kemudian hembuskan secara perlahan-lahan. Cara ini dilakukan untuk menekan pergerakan udara yang dapat menyebabkan kita batuk. Selanjutnya, selama kita mengambil napas, pertahankan bahu kita tetap rileks, yaitu pada posisi dada bagian atas tidak bergerak, dan biarkan rongga perut kita bergerak naik saat kita menarik napas. Selanjutnya, saat kita menarik napas, tahanlah napas kita selama 2-3 detik. Setelah itu, hembuskan secara perlahan-lahan.
Pada tarikan nafas yang kelima, sebelum kita batuk atau kita sudah akan merasa batuk, condongkan badan ke bagian depan sambil menekan tangan kita ke bagian ulu hati terlebih dahulu seperti ini. Kemudian angkatlah bahu dan longgarkanlah pergerakan dada, lalu batuklah dengan kencang. Setelah itu, batuk harusnya berlangsung kuat dan pendek. Cara ini akan membuat dahak itu harusnya bisa keluar. Baik sahabat sehat, selain dari teknik 1 kali batuk, batuk juga bisa kita lakukan sebanyak 2 sampai dengan 3 kali setelahnya. Tetapi dalam keadaan mulut yang lebih tertutup. Jika kita melakukan teknik ini pada batuk yang pertama, itu bertujuan untuk mencairkan dahak kita dan mengalirkannya ke saluran nafas yang utama. Dahak kemudian akan dikeluarkan pada batuk yang kedua dan yang ketiga. Selanjutnya kita ambil nafas, nafas kembali secara perlahan-lahan melalui hidung dan membantu dahak mengalir ke belakang saluran nafas. Dan yang terakhir, lakukanlah beberapa kali teknik ini sesuai dengan kebutuhan kita, sampai kita merasa lebih baik atau lebih enak atau lebih lega saat kita bernapas dan sampai batuk kita mereda. Baik sahabat sehat, itu dia teknik atau metode atau cara untuk melakukan yang namanya batuk efektif. Hal ini bisa kita lakukan dimanapun kita berada dan kapanpun. Dan terutama bagi kita yang saat ini sedang menderita keluhan batuk, dan apabila batuknya itu mengganggu sekali aktivitas kita karena berkepanjangan, batuknya terus-menerus dan membuat kita kadang merasa lelah sampai pada mengganggu tidur kita, mengganggu istirahat kita. Dan saya harap ini bisa dilakukan dengan baik, dan saya percaya dan berharap sahabat sehat semua akan kembali pada kondisi yang sehat, batuknya segera reda dan bisa kembali beraktivitas lah di masa-masa pandemi ini walaupun dalam keterbatasan. Sekali lagi, silakan dibagi, mungkin ada kerabat kita atau ada saudara kita yang sedang mengalami keluhan batuk yang berkepanjangan, atau saudara kita yang terkonfirmasi COVID-19 dengan keluhan batuk. Ajarkanlah mereka untuk melakukan teknik ini, sharekan video ini agar mereka juga bisa melakukan teknik batuk yang efektif, sehingga tujuan daripada teknik ini bisa mereka juga rasakan. Dan tentu semua kita berharap semua bisa bebas dari keluhan batuk yang berkepanjangan. Tetap jaga kesehatan dengan menaati protokol kesehatan tentunya. Dan saya tidak akan urai lagi protokol kesehatan seperti apa karena kita sudah tahu apa yang harus kita lakukan. Yang terakhir tentunya saya menghimbau kita sekalian untuk segera melakukan vaksinasi. Pemerintah sedang gencar-gencarnya untuk melakukan kegiatan vaksinasi, bahkan sampai dengan gratis saat ini. Silakan terlibat di dalamnya, dan kita sama-sama membantu pemerintah, membantu diri kita, membantu masyarakat, membantu komunitas kita untuk segera membangun kekebalan komunitas, dan kita boleh kembali pada situasi yang baik tentunya, agar bisa kembali beraktivitas dengan lebih bebas dibanding saat ini, dan kita akan tetap ada dalam kondisi yang sehat. Terima kasih sudah menyaksikan video ini. Kita akan ketemu kembali pada video-video selanjutnya. Dan akhirnya jangan lupa subscribe ya teman-teman, dukung channel ini dan biarkan channel ini bisa berkembang ke depan, dan banyak informasi lagi yang dapat saya bagikan melalui info-info kesehatan yang ada di channel ini. Terima kasih, sampai jumpa di video selanjutnya. Bye.